بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Вай никахьах лаьцна жайна доьшуш дара вай Задул Мустакъни чуьра. ТӀаккха дӀаяханчу дарсехь вай дийцира той хӀоттар, цу тойне кхайкхича циге вахар, хьан цӀе яьккхинехь циге ваха везаш хилар. ТӀаккха хӀинца вай хьахдийр ду. فإن دعاه الجفلا. Джафала бохуш дерг хӀун ду? Нагахь санна, хӀай нах, массо а хьавоьллиш, тхоьгахь той ду шуна, массо а хьавоьллиш аьлла, цхьа массаьрга кхайкхича, цига ваха везий аьлча, важиб дац хьуна и санна хьолехь вахар, хьо билггала хьан цӀе а яьккхина, хьо кхайкхина вацахь. Я той хӀоттийна кхоалгӀачу дийнахь хьан вахар а важиб дац хьуна. ТӀаккха кху тӀехьа Ахьмад мазхабехьа, имам Ахьмад мазхабехьа, тӀаккха хӀокху муаллифо иза макрух ду аьлла цо. Иштта кхайкхинче вахар, я кхоалгӀачу дийнахьа кхайкхича вахар. Иза тӀехь дац иза аьлла. ХӀунда аьлча и иштта кхайкхара, и Ӏарбошна юккъахьа а, цхьа и ша кхойкхуш волчо цхьа дозалла деш, куралла еш, леладеш долу дела, и бахьана ду боху цара цо иза макрух ду алар. Масала, массо а хьадуьллуш бохуша, цхьа дозалла дар, куралла яр санна хӀума хуьлу цигахь аьлла. Делахь а, хӀокхунна шарх деш волуш волу шайх Ӏусаймина мелла а Ахьмад мазхабе тевжаш ву и ша. Цо хӀокху жайна ша хӀара имам Ахьмад мазхабехь жайна ду хӀара. ТӀаккха фикъхьангахь долуш долу масъалаш цхьацца юкъа Ӏеламчу нахана юкъахь хилпалонаш йолуш хуьлу. ТӀаккха Ӏусайминас боху нийсо дерг иза макрух ца хилар ду хьуна. Яъни, оьрсийн маттахь аьлча, нежелательно ца хилар ду хьуна иза, ваха мегаш ду хьуна иза боху цо. ТӀаккха цуьнан далил далийна цо, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас ибн Малик вахийтинера боху цо, «ادع فلانا وفلانا ومن لقيت», хьенех, хьенех хьакхайкха, хьайна дуьхьал мел кхеттарг кхайкха аьлла тойне. Дуьххьара билгалваьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех аьлла, царна цӀе яьккхина. Цул тӀаьхьа мел верг дуьхьал мел кхеттарг хьавола ала аьлла кхайкхина. Иштта кхоалгӀа дийнахь тойне вахар а, тӀаккха нежелательно ду аьлла хьахдина хӀокху тӀехь хӀокхо. Иза хӀума долуш дац боху вахарх, нагахь санна цигахь цхьа маслахьат далахь, тӀаккха генахь хилла иза, цхьана я гергара нах дукха болуш, я меттиг йоцуш, цхьана дийнахь массо а кхайкха, шина дийнахь, кхаа дийнахь нах кхойкхуш, иштта той далахь, я кхин и тайпа долуш долу хӀума далахь, мегар ду циге ваха. Амма важиб дац цунна шолгӀа, кхоалгӀа дийнахь вахар. أو دعاه ذمي كرهت الإجابة. Я зимми волуш верг вуй, зимми волуш верг, иза яхӀуди валахь, я насрани валахь а, бусулбанех махкахь Ӏаш верг ву-кх иза, бусулбанех махкахь Ӏаш вуй, бусулбанашца барт бина, бусулбанехана, тӀаккха джизьят луш, бусулба дин ду цунна тӀехула дерг. Бусулба динехь долуш долчу хӀуманашна вахьтехьа муьтӀахь волуш Ӏаш ву иза. Цо хьо кхайкхича, ша зуда ялочу вахара Ахьмад мазхабехьа макрух ду иза. Цара и хӀунда аьлла макрух ду? Керстаг иза цхьа сийсаз хетийта везаш цунна, иза лахара хила везаш ву, и лууш дерг бусулба дино вайга доьхуш дерг и ду, лахара хетийтар, тӀаккха, цундела ахь цо кхайкхича хьо цига вахара, цуьнан ларам бар санна хуьлу иза, цундела макрух ду иза аьлла цара. Ислам дин лакхара ду аьлла цара. Керстаг кхайкхича цига вахаралла. ХӀокху къамелана а боху шайх Ӏусаймино, нийсо дерг, ахьлу зимма волуш волу стаг ву, ахьлу зимми болуш болчу наха, керстаг ву, цо кхайкхича, ваха мегар ду боху цо. Пайхамаригара деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цхьана жуьгтичо кхайкхинчу хенахь ваханера иза аьлла цо. Иштта ша имам Ахьмада, Дала къинхетам бойла цунах, имам Ахьмадига хаьттинчу хенахь, и зимми волуш волу стаго кхайкхича ваха везий, тойне ваха везий аьлча, хӀаъ аьлла имам Ахьмадас, ваха веза аьлла. Иза нийсо дерг ду боху Ӏусайминца. Амма ваджиб дац хьуна. Ваджиб дац. Ваха мегаш ду хьуна, ваджиб дац хьуна. Ваджиб бусулба стаго хьо кхайкхича, ваджиб хуьлуш ду хьуна иштта хьоьга вола аьлла, хьан цӀе а яьккхина, хьо билгалвина хилча. ТӀаккха къаьсттина оцу керста стаг, ахьлу зимми волчу хьо кхайкхича, вахар хьуна мегаш ду, нагахь санна цигахь цхьа маслахьат далахь мухне я, масалан, уьйр хӀуттур йолуш, бусулба динан цхьа марзлур долуш цунна, и тайпа долуш долчу хӀумангахьа ваха мегар ду, ваха мегар ду, муьлххачу метте мегар ду, зуда ялийна хилойла иза, я иштта цхьанхьара генара цӀа веана хилойла иза, я, масалан, и тайпа долуш долу хӀума далахьа, циге яа мина, иштта метте ваха мегар ду хьуна. Амма керста стаго шайн цхьа динехь долуш долу хӀуманаш, масалан, динехь ду бохуш, цхьацца хӀуманаш я шайн праздникаш ду бохуш даздеш долуш долу денош, цига кхайкхича ваха мегаш дац. Жуьгтичо, масалан, я эрмалочо вайга Новый год даздан вола аьлча, иза, цунна жоп далара, цига вахара хьарам ду боху. Иза хьарам ду боху шайхо. ХӀунда аьлча и Новый год даздар иза керстанеха билгалонаш, билгало ю иза. ТӀаккха керстанех билгалонаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хуьлуш вац иза. Иштта уьш декъалбара а ду хьуна боху цо. Уьш декъалбан мегаш дац хьуна церан хьарам долуш долу хӀумангахь вайна, уьш декъалбан мегар дац вайна. ТӀаккха цхьа къаӀида ю, и къаӀида Ӏеламчу нахана юкъахь правила ю. Мегаш долуш долу хӀума, ша мегаш хӀума ду-кх иза, масалан, иза нагахь санна хьарам хӀуманна тӀе вуьгуш валахь цу хӀумано, иза хьарам долуш ду. Я, масалан, ваджиб долуш долу хӀума ду, ваджиб долуш долчу хӀумане хьо кхачош. И санна долуш долу хӀума дара ваджиб хуьлуш ду, масалан. Иза макрух долуш долу хӀума, хьо тӀевоьдуш дерг макрух долуш долу хӀума ду, оцу тӀе ваха некъаш леладар иза макрух ду. Иза хьарам дерг а ду. ТӀаккха и дӀадели вай. Цул тӀаьхьа нахана юккъахьа дуккха хеттарш хуьлуша, нахана сих-сиха тӀеӀотталуша, кхин цхьа хӀума ду, иза хӀун ду хьуна аьлча, хьо волчу хьаша вогӀу я хьо цхьана хьошалгӀа кхайкхий вуьгу хьо. И санна хьолехьа, и санна долуш долчу хьолехьа, марха кхабаш, марха долуш волу стаго хӀун дан деза? ТӀаккха фард марха долчохь муха хуьлу иза, суннат долчохь муха хуьлу иза, цуьнах лаьцна хьахор ду вай. ومن صومه واجب دعا وانصرف. ТӀаккха жайно яздинчо боху: нагахь санна хьо тойне ма кхайкхини, тойне кхайкхича, хьан цӀе а яьккхина, вахар ваджиб ду хьуна. Хьан марха ду, масалан. Нагахь санна и хьоьгахь, хьан багахь долуш долу марха, иза ваджиб далахь и марха хьуна тӀехь кхабар. Масалан, Рамадан баттахь диссина марханаш ду хьан тӀекхаба дезаш. И тӀекхобуш, доькъуш кхобуш ву хьо, цхьамма кхайкхи хьоьга, зуда ялош ву ша. ГӀур ву хьо цига. Вола эли хьоьга. ГӀур ву хьо, амма яа хӀума юур яц ахь. Марха дохо йиш яц хьан. Ваджиб долуш долу марха хьо доькъуш кхобуш валахьа, дохо йиш яц иза. Амма суннат долуш долу марха, суннат марха кхобучу хенахь, и марха доха дан йиш ю хьайн лаамехь ву хьо. ХӀунда аьлча шариӀатехьа уьзза правила ю оцу хӀумангахьа, من شرع في واجب وجب عليه إتمامه. Ваджиб долуш долу хӀума кхочушдан чувоьллачунна, ваджиб долуш долу хӀума дан волавеллачунна, иза кхочушдар ваджиб ду цунна. ومن شرع في نفل لم يجب عليه إتمامه. Амма суннат долуш долу цхьа хӀума дан волавелча, иза кхочушдар ваджиб дац хьуна тӀехь. ТӀаккха жайна яздинчо боху, гӀур ву хьо боху, хьан марха ваджиб далахь, марха ваджиб далахь, гӀур ву хьо циге, хьо кхайкхича, дӀагӀур ву хьо, яа хӀума юур яцахь боху цо. ДӀагӀур ву аьлча, цигахь хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Массо а яа хӀума юуш волуш, хьо яа хӀума юуш воцуш, я хьо царна гӀо деш сацойла хьо, масала, яа хӀума дӀасалуш, охьаюьллуш. Кху хӀунда аьлча хьуна тӀе тидам бийр бац, хьо яа хӀума юуш вац, и санна долуш долчу хьолехь. Хьайна лаахь иштта Ӏийр ву, хьайна лаахь дӀагӀур ву хьо. Хьайна лаахь дӀагӀур ву хьо, ваха а вахана, гуча а ваьлла иштта, тӀаккха церан нус, масалан, декъал а йина, тӀаккха уьш цаьрга олуш дерг аьлла, дӀавахча ваьлла хьо. Я хьайна лаахь Ӏийр ву хьо. Амма яа хӀума юур яцахь, марха дохур дацахь, хӀунда аьлча хьан марха кхабар хьуна ваджиб ду хьуна, ахь кхобуш дерг ваджиб марха долу дела. Амма суннат марха далахь, суннат марха кхобуш валахь, и достур ду цо, нагахь санна и даьстича, маслахьат далахь циге. Масалан, амма яа хӀума яар ваджиб дац хьуна. Суннат марха долчу хенахь и марха доха а дина, хьо кхайкхинчохь яа хӀума яар ваджиб дац хьуна. Мелхано а дика ваха ду боху Ӏусаймина сама и марха дӀакхабар хьуна. Суннат марха далахь а, доха а ца деш. Амма цигахь маслахьате хьаьжжина, хьоле хьаьжжина хир ду. Хьо кхайкхина, масалан, марха дошучу, яъни тойне кхайкхина хьо, хьо цхьаъ бен ца хилча, хӀумма дац, цхьа тоба кхайкхина. Цхьа тоба кхайкхина, яа хӀума кечйина, кхидерг дина леррина оцу стага хьакхайкхина, шу хьакхайкхича, шу ду марха ду тхан бохуш. Понедельник ду тахана, понедельникехь марха кхобуш ду тхо бохуша. Цхьа а хӀума юуш вац-кх. ТӀаккха оцу стагана халахетар ду иза, хӀунда аьлча яа хӀума кечйина, ша дерг дина, цу хӀуманна кхайкхина хилча, аша ца йиъча. И санна хьолехь царна яа хӀума яар гӀолехь ду царна. Цхьаболу Ӏеламчу наха ма ваджиб ду иза аьлла царна, и санна меттиг хьал хилча. ХӀунда аьлча оцу стагана халахетар хир ду циге цара ца йиъча. ТӀаккха оцу стагана цара йиъча самукъадалар хир ду цунах, шаьш кхайкхина волчу стагана цуьнан даг чу самукъадалар дуьллу цара оцу хӀуманца. Цундела даьстича марха яа хӀума яар юур ю аьлла цара. ТӀаккха муха далахь а, хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Хьо цхьаъ бен вацахь, ахьа йиъчи ца йиъчи, ахьа хьо кхайкхина волчун хӀумма а хеташ дацахь, хьайн марха дӀакхобур ду ахь. Уьзза хьо волчу хьаша да веанехь а уьзза ду-кх. Нагахь санна хьо волчу цхьа стаг веана, бусулба ваша веана, тӀаккха хьашалла дан ма дезий веанчун, хьан марха ду, масалан. Вай ма-аллара, хьо доькъуш кхобуш фард марха далахь, хьайн дохо бакъо яц хьан хьаша веанехь, мила веанехь а. Амма суннат марха ду хьан, понедельникехь марха кхобуш ву хьо, хьо волчохь бусулба ваша веана дийнахь. ТӀаккха цунна яа хӀума яла хӀума дан воллуш ву хьо, хьашалла дан воллуш ву хьо. Ахьа марха дохо деза я ца деза аьлча, уьзза хьоле хьаьжжина ду иза. И веанарг, веанчун хьоле хьаьжжина а хила тарло иза, хӀунда аьлча веана верг а хьуна цхьаверг уллера хуьлу ахь, ахьа эвхьаза вахахь, хьан яа хӀума яахь ала, эвхьаза волуш хьуна. Сан марха ду, хьан яа хӀума яахь аьлча, цунна цхьа а хӀума дагадогӀур доцуш, цхьана новкъа а хир доцуш, цо шен хӀума юур йолуш. Хьан марха хилчи ца хилчи цунна, ахьа юуш ца, ахьа йиъчи ца йиъчи цунна бен дац, масалан. И санна хьолехь хьайн марха дӀакхобур ду ахь. Амма цхьа хуьлу эхь хеташ, масалан, хуьлу-кх цхьаволу стаг веача, чӀогӀа цхьа ийзалуш, масалан, хӀинца ахьа яа хӀума ца йича, яа хӀума юур йоцуш ву иза, дӀавала товш да, хьан марха даьстича юур ю ас бохуш Ӏаш ву иза. И санна хьолехь хьан марха дастар гӀолехь хир ду оцу стагига, суннат марха ду вай дуьйцуш дерг, оцу стагига хӀума кхаллийтархьама. Хьашалла дар бохуш долуш долу хӀума хьалха даккхархьама. Хьашалла дар бохуш долу хӀума бусулба динехь дуьххьара цхьана дийнахь бусе хьашалла дар ваджиб ду. ТӀаккха кхидӀа хьоле хьаьжжина ду, шен лахь дийр ду, шен ца лахь ваджиб дац цунна кхидӀа хьашалла дар. Дича дика ду. Амма ваджиб долуш долу хьашалла дар иза цхьа де буьйса ду аьлла Ӏеламчу наха. Валлаху аӀлам. Иштта хӀума ду. ТӀаккха яа хӀума яара хьошалгӀа кхайкхинчохь, тойне кхайкхинчохь яа хӀума яара, оцу шу кхайкхинчу пурба даларе хьоьжжина ду иза боху цо. Нагахь санна я пурба даларан тӀенисвеш хӀумане хьаьжжина ду иза. Масалан, дӀа а вахана, церан цхьанхьа чу а ваьлла, яа хӀумаш юур яц. Я, масалан, чу кхайкхина, чохь кечдина стол ду, ша дерг охьа диллина ду, ахь охьа ховш боху цо. Иза билггал гуш ду Ӏадатехь, и стол кечдина охьа ховшча, цхьаммо а яа хӀуманца яа аша баха оьшуш доцуча, яа охьа йиллина ю. И санна хьолехь а йиъчхьана бевлла уьш. Амма цхьа яа хӀума, яа шайна пурба делла йоцуш йолуш йолу билгало йолчохь, шаьш кхайкхинчо пурба даллалц шайна хӀума кхалла Ӏийр бу уьш и санна долуш долчу меттехь. Я оцу хӀуманна тӀе нисвеш хӀума хиллалц. ТӀаккха нагахь санна и тойне вахара, цунна хаьа цигахь цхьа АллахӀ реза воцуш хӀума дуй. Циге вахар цунна тӀехь ду боху цо, нагахь санна и вахча цигахь долуш долу хӀума хуьйцур далахь цо. ХӀара веана аьлла, масалан, наха лоруш стаг ву, Ӏелим стаг ву, хӀара веана аьлла, цигахь музыкаш, цига ловзарш хӀума дийр дац цара. И санна хьолехь ваха веза иза, цигахь долуш долу АллахӀ реза воцуш долу хӀума сацдархьама. Амма и цуьнга хийцалур дац иза цига вахча, и вахча, ца вахча бен доцуш, шайн ловзар деш, шайн кхидерг деш, сакъоьруш, тӀаккха хьарам долуш долу хӀума леладеш, я зударий, стегарий цхьаьна дӀаийна хӀума хир далахь, тӀаккха цунна тӀехь дац цига вахар, цига гӀур вац иза, мел но шега хийцалур дацахь, цуьнан ваха бакъо яц цига. Я вахана иза, масалан, тойне вахана иза, цигахь АллахӀ реза воцуш хӀума ду-кх, цунна ца хаьара иза, масалан. Цигахь иза дуй. Ша ваханчу хенахь шен гучудалахь, шен билггал хьагуш хилча, шега и дӀадаккхалахь, дӀадоккхур ду цо, амма шега хийцалуш дацахь, и шега сацалуш дацахь, АллахӀ реза воцуш долу хӀума, тӀаккха дӀаваха веза боху цо иза. ТӀаккха дӀаваха веза. Амма вахана иза цу тойне, цунна гуш хӀума а дац, цунна хезаш хӀума а дац. Масалан, АллахӀ реза воцуш долуш долу хӀума, къаьркъанаш муьйлуш, я зударий, стегарий цхьаьна дӀаийна гуш бац цунна, я ловзарш хӀума гуш дац цунна, я музыкаш хезаш яц цунна. И санна хьолехь харжам бу цуьнан. Шена лаахь Ӏийр ву иза, шена лаахь дӀагӀур ву иза, хӀунда аьлча цунна мункар долуш долу хӀума гуш дац цигахь. Амма цунна гуш далахь, иза вахана а валахь, шега хийцалуш далахь, хийца дезаш ду, хӀунда аьлча пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», аьлла, шуна АллахӀ реза воцуш цхьа хӀума гахь, аша иза шайн куьйга хийцийла, «فإن لم يستطع فبلسانه», нагахь санна шайн и куьйга хийца ницкъ ца кхачахь, маттаца дӀаалийла аша, маттаца хийцийла аша аьлла. Нагахь санна маттаца а дӀаала аьтто бацахь, дагца а хӀума ма деза аьлла. Дагца а, масалан, дагца а АллахӀ реза воцуш долуш долу хӀума дезаш и стаг вацахь хьама, цуьнан ийман даа дац. Значит, лаххара барам а бусулба стеган кхин даа цхьа а хӀума дацахь, кхин цхьа а хӀуманна ницкъ кхочуш вацахь, иза дагца ца дезар ду цуьнан. Дагца а и хӀума ца дезаш, масалан, дагца а хьарам долуш долу хӀума и ца дезаш вацахь, цуьнан ийман дац. Иза дагца ца дезар, иза лахара ийман лаьрра ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дагца а цхьаьна иза и хьарам долуш долу, ирча долуш долу хӀума иза ца дезаш вацахь, тӀаккха цуьнан ийман хуьлуш дац и санна хилча стеган. ТӀаккха хӀокху тӀехь сацуьйтур ю вайра тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу дарсангахь а, оцу тойнехь цхьацца наха лелош долуш долу хӀума, тӀаккха иза оцу никахьах лаьцна цхьадолуш долу хӀума хьахдийр ду вай. ТӀаккха наха, масалан, оцу нускалан тӀе, оцу тойнехь кхуьйсуш йолуш лаьа хӀумаш я ахча далахь, цуьнах лаьцна цу хене довлахь. الحمد لله رب العالمين.